Prezidan Danny Faure in vizit de sant profesyonnel bomaten, sa i Lenstiti pour Teknolozi, SIT, e Lakademi Maritim, SMA. Premye lenstitisyon ki Prezidan Danny Faure ti vizite bomaten ti Lenstiti pour Teknolozi, SIT, kot i ti ganny akeyir par direkter sa lenstitisyon, Hubert Barbé. La Msye Barbé ti gid li kot bann diferan fasilite ki zot annan kot sa lenstitisyon. Lo son bann letour ki ti fer, Prezidan ti ganny sans pour enterakte avek sa bann etidyan pour li konpran en pe kwa ki zot pe fer. Apre sa, Prezidan Faure ti rankontre bann staff lo nivo zesyon SIT, kot zot in koz avek li lo kwa ki zot pe fer kot sa lekol. Direkter SIT, Hubert Barbé, i dir ki i tre kontan ki Prezidan Faure in vizit sa lenstitisyon ozordi, akoz se li menm ki ti inisye pour etabli SIT pandan letan ki i ti Minis Ledikasyon. I fer resorti ki Prezidan Faure in kapab vwar pour li menm kote sa lenstitisyon in arive ozordi e ki son bann defi ki i pe rankontre. SIT ti ouver an Zen 2006. Ti annan serten lekipman ki nou ti gannyen, e serten lekipman ki nou ti sorti avek Anse Royale. Be avek letan, sa bann lekipman in obsolete, i pa operasyonnel, e avek devlopman teknolozi, konman enstiti teknolozi, nou bezwen vin apar avek devlopman. So, i annan en nesesite pour nou upgrade nou lekor. Malgre through bann budget provision ki SIT i gannyen pour nou fer bann rekomandasyon, nou konnen pour dir i annan priyorite ki ganny fer, e ler nou request i annan priyorite osi ki ganny mete lo la. So, alor, i met nou en pti pe retar pour nou resevwar. E se pour sa rezon mon met li okouran ki dir, letan ki nou pe esper gouvernman pour ed nou, nou osi pe servi bann lezot lapros, kot nou negosye avek, diskit avek bann lorganizasyon prive. E mon menm montre li en masin, lathe machine, ki nou ti'n ganny donasyon sorti kot PUC, ki pe ed nou, e sa nou apresye byen. Msye Barbé i dir ki enn bann defi ki zot pe rankontre kot sa lenstitisyon se pour ganny etidyan pour size, sirtou mason e sapantye, kot in fer resorti ki annan zis en etidyan premye lannen dan kour mason. Pour bann ki vizit sa lenstitisyon, i kapab remark en tre gro problenm ki annan, sirtou kot sa blok kot bann etidyan i fer pratik pour mechanical engineering. Se bann pizon ki fer sa landrwa enn ki vreman pa izyenik pour bann etidyan e ansenyan ki servi la. Wi, nou aware, e Minister Ledikasyon aware, e mwan menm, mon pran li personally, depi ler nou remark sa bann issue, konman mon'n ekrir Minister Ledikasyon. Be mon kontan pour dir, la, a se moman, i annan bann bidders ki pe, in ganny met tender out, e nou ti resevwar apepre trwa ou kat bann bidder potansyel ki zot vin regard landrwa avek zot bann propozisyon, zot vin devan, e Minister, mon krwar, i pe pran li an priyorite pour tackle sa, e nou pe ekspekte, si tou keksoz mars byen, la nou pe al break off an Desanm, sa kontrakter pou ganny identified, pour ki louvraz i kapab konmanse. Wi, i en konsern pour nou, e mwan menm, mon personnelman, mon pran li serye, e mon aware pour dir nou pa kapab kontinyen. Letan i ti sorti SIT, Prezidan Faure ti al kot Lakademi Maritim e laba se Chairman Board SMA, Conrad Benoîton, e Depite Direkter sa lakademi, Kaptenn Wilton Ernesta, ki ti gid li pour vwar ki pe pase laba. E laba osi, Prezidan Faure ti vwar ki travay bann etidyan pe fer e osi ganny sans enterakte avek zot. E parey kot SIT, i ti osi zwenn avek bann staff lo nivo zesyon sa lekol pour vwar en pe zot bann lakonplisman e osi defi ki zot pe fer fas avek. Depite Direkter SMA, Kaptenn Wilton Ernesta, i dir ki zot tre kontan ki Prezidan in vizit sa lenstitisyon, swivan en vizit ki Prezidan Sri Lanka ti fer laba semenn pase, e i dir ki sa i montre ki i annan gran lentere dan sa lekol. Defi, parey nou chairman in fer sorti, se nou le en pe plis lotonomi. Vedir ki nou kapab fer nou travay bokou pli byen. En lot defi se nou ti a kontan annan plis Seselwa konman bann lecturers, me sa ki pe anpes Seselwa vini, of course, se remuneration. Me si sa i aranze, definitivman pou annan Seselwa kalifye ki pou antre dan lakademi. E la nou pou expand, donn sa training ki nou ti a kontan. Kaptenn Ernesta i dir ki la ki depi komansman sa lannen, Lakademi Maritim in kapab swazir bann etidyan ki vin kot sa lekol li menm, zot in vwar en gran diferans dan term kalite etidyan. Konpare avek avan ki ledikasyon ti more or less donn nou marmay. Me sa nou war en gran improvement lo Of course, kalite marmay. Pour nou, kot lakademi, nou war en improvement pour nou, akoz sa bann marmay i pe swiv nou ki nou ti a kontan zot vini en zour. Bann zanfan lekol ki manm CARE, bann manm klib CARE i eksprim zot konsern, swe e laspirasyon pour bann dirizan dan pei pran aksyon pour met en lafen avek problenm drog e lalkol ki zot dir pe afekte zot zenerasyon. Zot in fer sa atraver bann let e mesaz ki zot in ekri Prezidan Larepiblik, manm Lasanble Nasyonal e bann paran, e sa i dan en liv ki CARE in pibliye. Zot in prezant manm Lasanble avek kopi sa liv yer kot Lasanble Nasyonal. Ser Msye Prezidan, mon pe ekri ou pour nou kapab fer sa bann dimoun dan laboutik aret vann lalkol ek lapoud, akoz nou bann dimoun pe mor enn deryer lot. Ferm faktori lalkol. Msye Prezidan, nou pou bezwen fer ankor clean up the world, akoz i annan tro bokou salte e bann dimoun pe malad akoz bann. Amber Payet i lir en let adrese a Prezidan Larepiblik. Sa i parmi plizyer let kot bann manm CARE pe demann tou dirizan, depi manm Lasanble Nasyonal, osi byen ki lezot dirizan dan pei, pour fer keksoz konkret pour lit kont fleo drog ek lalkol dan pei. Pare pour annan lalwa pli sever pour ki evantyelman nou sosyete i ava enn kot sa de sibstans pa egziste. Dear Mr. President Faure, my dream is seeing a bigger change in drugs and alcohol. I osi annan mesaz adrese a bann paran ki abiz sa bann sibstans pour aret fer zot zanfan soufer e pour bann zenn pour pran zot letid e lavi o serye. Dan en seremoni kot Lasanble Nasyonal yer, sa bann manm CARE ti prezant manm Lasanble avek kopi sa liv. Sa bann mesaz ki dan sa liv, i sa ki keksoz ki bokou zanfan pe viv ladan toulezour. Dan lakour, lo semen pour al lekol e tourn dan lakour. Dan kominote e partou. Nou pe alor demande ki nou lavwa i ganny ekoute, silvouple, Msye Speaker. Laplipar nou la bomaten nou pti frer, pti ser. Nou pe koz osi pour zot. Nou pe koz osi pour bann zanfan primer ki la avek nou ozordi. E nou menm nou. Nou ki'n ganny sa sans pour vin la Lasanble bomaten, nou parey en gran parasol ki kouver lakour. Nou oule ki zot tou zanfan i antre anba sa parasol pour met zot alabri sa bann lefe drog ek lalkol. Msye Speaker, mersi bokou pour resevwar nou e mersi pour aksepte sa liv lo lapar tou zanfan dan Sesel. Akoz sa ki sak zanfan pe dir dan sak mesaz, i pe osi koz pour en kantite zanfan isi dan Sesel. I annan plizyer paran ki pe siport bann travay ki CARE pe fer, e zot osi dan zot rol konman bann anbasader pour CARE, zot esey propaz bann mesaz pozitiv e rezet labi sibstans. Serten zot ti akonpanny sa bann zenn kot Lasanble Nasyonal. Zot osi zot ti annan serten mesaz pour bann manm Lasanble Nasyonal. Dan liv, i annan paz 3. Mon ti anvi vwar sa zanfan ki'n ekri sa parol pour Msye Prezidan. In tous mon leker antan ki mon en paran. Mon oule ki zot bann onorab Lasanble, silvouple, aret koze. Akt. Lalwa drog in ler pour azir pli for. E tou sa bann ki responsab, zot bezwen ganny kondannen. Akoz ki pe arive Sesel, nou pe perdi nou vizyon lo ledikasyon. Nou bann zanfan, nou fer entervyou avek zot. E yer lekol Anse Etoile, bann teachers in dir zot in fatige. Zot le ki Sesel i vin en Sesel bright, e ler nou annan prospere, ki Sesel i benefisye. Please, ekout nou lavwa. Nou pa la par aksidan, par koensidan, me nou annan en misyon. Lo son kote, Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, ti fer resorti ki Lasanble Nasyonal i konsernen osi lo sa size drog ek lalkol. In dir ki Lasanble Nasyonal pe fer demars pour ranforsi son kapasite ki a permet pli byen desarz son rol lezislatif. Nou, nou annan en rol primordyal, e nou pa zis esper egzekitif fer serten bann lalwa, anmenn kot nou pase, nou kapab nou osi tou anmenn bann lalwa. E an ekoutan zot, an ekoutan lavwa bann zanfan e paran ki konsernen, ki annan bokou paran ki konsernen, mon krwar i osi enportan pour nou ganny en pti pe sa mwayen, sa kapasite pour nou kapab revwar bann polisi gouvernman dan pei, sa ki konsern drog, sa ki konsern lalkol, e nou come up avek bann polisi ki nou ava debat dan Lasanble pour nou anmennen, pour nou kapab, parey ou pe dir, a brighter Seychelles. Touzour ki annan pou fer avek drog, Lakour Mazistra in rimann en madanm Zanbyen, en zonm Nizeryan e kat zonm Seselwa an koneksyon avek lenportasyon 850 granm sispekte eroin. Sa madanm Zanbyen, 45 an, ti ariv Sesel Vandredi pase, le 19 Oktob, sorti Sid Afrik, an posesyon sa 850 granm drog prezimen eroin. I ti ganny arete par zofisye Biro Kont Drog Dimans le 21 Oktob, Anse La Mouche. De zour apre, sa zonm Nizeryan, 35 an, ki pe reste Port Glaud e ki pe travay dan en lotel senk zetwal Port Glaud menm, ti osi ganny arete Anse La Mouche, osi byen ki kat zonm Seselwa, de ladan i travay dan en lotel dan Nor Mahé, enn i en doker e lot pa travay. Zot tou, zot pou repas ankour le 6 Novanm. Pou annan en nouvo lalwa kont blansisaz larzan byento. Pou annan plis lofans ki pou antre anba sa nouvo lalwa e osi en sistenm sirveyans pli efikas. Sa lalwa pou osi fer provizyon pour ki peyman pour bann byen tel ki loto, bato ek later i ganny fer atraver labank e dimoun pou bezwen prezant dokiman pour montre kote ki zot in ganny larzan ler zot pe aste sa bann keksoz. Resaman Sesel e lezot pei manm ESAAMLG ki regroup bann pei Les ek Sid Lafrik ki lit kont blansisaz larzan ti fer zot rankont isi Sesel. E swivan evalyasyon ki Task Force enternasyonal ki etabli bann standar e gete si bann pei an konformite avek regilasyon ki konbat blansisaz larzan, ESAAMLG dan son rapor final, zot ti rekomande ki Sesel i revwar son lalwa kont blansisaz larzan. Apre ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour sa nouvo lalwa, bann zofisye konsernen in koz lo sa lalwa dan en konferans de pres. Direkter Servis Lentelizans ek Finansyel, Msye Philippe Moustache, i dir ki lafason ki zot fer evalyasyon in sanze e Sesel i bezwen fer serten amelyorasyon. Oparavan ti zis get lo technical ou lalwa, si ou lalwa i la, me la zot extend li, zot sanz methodologies, la zot pe get lefikasite. Kapab annan tou lalwa, me si ou lo lefikasite, ou pou ganny anvoye dan review, e ou annan en peryod en an, dan sa en an pour montre ki ou pe fer sifizan amelyorasyon dan ou bann sistenm kont blansisaz larzan ek finansman terorizm. En lot provizyon dan nouvo lalwa i konsern bann byen ki dimoun i aste ki kout plis ki 20 000 roupi. Sa bann tranzaksyon bezwen ganny fer atraver labank e bann lenstitisyon parey Biro Lanrezistreman ek Lotorite License pou annan sa pouvwar pour soumet en rapor tranzaksyon sispe kot FIU si dimoun i vin anrezistre zot bann byen parey transpor e pa kapab prouve kot zot ganny sa larzan. La, prensipalman, en dimoun pou bezwen donn laprev sours son larzan atraver labank pour bann dimoun ki pe vann oubyen pe aste bann assets la, ki konsern later, tranzaksyon share dan bann konpannyen e bann rezistrasyon e transfer loto. E sa, i annan osi en propozisyon pour enkli bann lezot vessel marine parey yacht, bato ek jet ski. E sa tranzaksyon i pour en valer minimum 20 000 an montan. La, sa dimoun pou bezwen prodwi laprev banker kote i ganny son sours larzan. Sa nouvo lalwa pou osi fer provizyon pour ki i annan en sistenm sirveyans pli efikas. En komite pou ganny etabli pour met an fors bann polisi ek regilasyon ki gouvern blansisaz larzan. Bann diferan sekter pou travay pli pros ansanm. Par egzanp, Labank Santral i sirvey bann labank ek biro desanz, Lotorite Servis Finansyel i gid lakonpannyen lasirans ek offshore, e Rezistrar Zeneral li i get bann lorganizasyon ki pa sipoze pe fer okenn profi dan zot tranzaksyon. Kanta Servis Lentelizans Finansyel, FIU, i get bann lezot antite. Responsab seksyon sirveyans bann tranzaksyon finansyel kot Labank Santral, Msye Nadir Hassan, i dir ki sa nouvo lalwa ki pou ganny drafte i fer provizyon pour lezot lofans ek sarz ki lalwa aktyel pa adrese. Lalwa avan ti plizoumwen bann sarz kriminel ki ti pou bezwen ganny anmennen, me anba nouvo rezim sanksyon ki pou available avek bann regilater, so i parey nou pe dir, pou annan, i kapab from bann lofans less sever, pou annan bann warning ki ganny issue, E i annan bann, as lofans i vin pli sever, i pou annan bann sanksyon finansyer ki kapab ganny enpoze, e osi i kapab annan bann sanksyon, bann criminal proceedings osi ki kapab. Sa nouvo prozedlwa kont blansisaz larzan i sipoze ganny anmennen devan Lasanble lannen prosenn pour laprouvasyon. Prezidan Danny Faure in apwent Madanm Lise Marie-France Pereira konman Sef Egzekitif Konsey Nasyonal bann Dimoun Aze. Sa i swiv rekomandasyon fer par Board Konsey Nasyonal bann Dimoun Aze an akor avek Lalwa 2018 pour bann dimoun aze. Madanm Pereira, en Seselwa, ti konmans son karyer konman en nurse, i annan en degre dan lasyans medikal e en master dan lasante kominoter. Madanm Pereira i annan 27 an leksperyans dan ladministrasyon bann lenstitisyon ki pran swen avek dimoun aze. Son lapwentman i pran lefe apartir le 1er Desanm. Bann Reyonnen osi byen ki Seselwa i kapab ganny plis lenformasyon e menm led lo bann diferan keksoz ki zot anvizaze fer La Réunion, tel ki vwayaze ek biznes. Sa i atraver en nouvo biro Konsey Rezyonal La Réunion ki'n ouver isi Sesel dan batiman Espace. Sete Vis Prezidan Vincent Meriton, Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion Didier Robert e Anbasader Lafrans pour Sesel Lionel Majès-Larrouy ki ti ofisyelman devwal plak pour ouver sa lofis yer apremidi. Me zis avan louvertir, Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion Didier Robert ti vizit Prezidan Danny Faure State House. E la, i ti dir ki sa nouvo lofis i en fason pour anrisi lanmitye Sesel ek La Réunion. Donc c'est un bureau donc qui va servir de facilitateur finalement entre les acteurs réunionnais et puis les acteurs seychellois. Nous appuierons avec, nous aurons le soutien donc de l'ambassade ici, donc sur Mahé, sur les Seychelles. Et l'idée, c'est effectivement d'avoir un lieu de travail qui puisse donc servir aussi bien aux acteurs, notamment aux acteurs économiques seychellois qu'aux acteurs économiques réunionnais, pour qu'ils puissent donc être encore une fois dans des démarches plus simples, mieux coordonnées et pour toujours aller dans le sens d'une plus grande, d'une plus forte coopération entre nos. Zisteman, pandan seremoni louvertir sa lofis trouve dan batiman Espace, Anbasader Lafrans pour Sesel i dir ki i espere ki louvertir sa lofis i ava osi en fason pour promouvwar La Réunion konman en destinasyon touristik pour Seselwa. Je sais que le bureau du tourisme de La Réunion va s'y employer et que l'antenne ici, le bureau, sera aussi une vitrine du tourisme réunionnais qui sera là pour expliquer aux Seychellois que l'île Intense est vraiment intense et qu'ils méritent d'y aller. Lo son kote, Vis Prezidan Vincent Meriton in dir ki Sesel i rekonnet lanmitye ant Sesel ek La Réunion e i espere ki sa lanmitye i kontinyen agrandi. Les Seychelles assurent depuis le mois dernier la présidence de la COI. La COI aussi sera appelée à collaborer étroitement avec le programme Interreg. Je me réjouis de pouvoir compter à cet égard sur votre engagement, votre engagement personnel pour poursuivre ensemble le renforcement de cette collaboration. En tout cas, je peux vous assurer que les Seychelles ne ménageront aucun effort pour donner pleine vie à notre partenariat et répondre aux attentes des populations de nos îles. Sa nouvo lofis i ekspekte servi tou Seselwa, Renyonnen ensi ki lezot nasyonalite ki bezwen lenformasyon ou menm led an se ki konsern La Réunion. Nouvo direkter rezyonal pour Lorganizasyon Enternasyonal Migrasyon, IOM, Charles Allen Queenen, in prezant son dokiman akreditasyon avek Vis Prezidan Vincent Meriton kot Mezon Keo de Quincy, Departman Zafer Etranzer, sa ti bomaten. Msye Queenen pou responsab pour rezyon Sid Lafrik ek Sesel. I pou okip sa pozisyon pour en peryod 5 an e i pou baze Pretoria, Sid Afrik. Son rol se pour siperviz fason ki IOM i travay avek gouvernman Sesel pour asire ki annan koerans dan bann polisi ki IOM i met an plas. I dir ki ansanm avek Vis Prezidan, zot in diskit lo fason pour amelyor sitiasyon trafik imen. Yer i ti zwenn lekip ki travay avek bann konsern trafik imen e ver lafen sa mwan, i dir ki pou anvoy en tim eksper isi pour vwar ki bann defi Sesel pe fer fas avek e de la zot a vwar ki fason zot kapab asiste Sesel. We also discussed how we can improve on the human trafficking, that is combating human trafficking in Seychelles, because for now the government is on the tier 2 watch list. So we hope to work together to improve on that. We also discussed how to improve the capacity of the government and the civil society in improving migration governance, that is how migration is governed in the Southern African region and especially in the Indian Ocean countries and Seychelles in particular, given that small island states also have their own challenges and vulnerabilities, including issues of disaster risk reduction, including issues of maritime security, migration, environment and climate change, and resilience. The other issue we discussed is how do we work together to mobilize the resources of the diaspora, the Seychelles diaspora, to make a contribution to the socio-economic development of Seychelles. So these are some of the few areas, and we have a desire to establish an office in Seychelles because it's the only country in the Southern Africa region where IOM does not have an office, and it's our desire to sign a host country agreement for our privileges and immunities, and also to establish an office here to enable us work more effectively with the government to maximize the benefits of migration and at the same time to reduce the negative side effect of migration. En group zelev Pralen Primer ganny sans admir labote zot zil e lezot zil dan zalantour. Sa ti pandan en pti vwayaz ki zot in fer dan avyon. Se Air Seychelles ki ti ofer zot sa kado a lokazyon son 40yenm laniverser. Sete lo Airport Amitié Pralen an Oktob 1978, sa i 40 an pase, ki premye vol domestik ti konmanse, e se pour sa rezon ki Air Seychelles ti'n deside dan kad sa 40yenm laniverser pour fer sa vol spesyal gratwitman zelev lekol Pralen. Sa group zelev i sorti dan P5 e P6 lekol Baie Sainte Anne e Grand Anse. An tou ti annan en ventenn zanfan e ti bezwen organiz de vol. Aircraft lands on water. And open your life jacket, then place it over your head. Pass the tapes around your waist, clip in front and tighten. Pull the red tabs to inflate the life jacket outside the aircraft. Before takeoff, please ensure that your seatbelt is fastened. Apre ki zot ti'n swiv bann formalite normal parey nenport ki pasaze, zot ti pran zot sit, atas zot sentir sekirite e konmans admir zot prop zil dan lezer. Sa de vol ki ti konmans dan nor pour kapab dekouver bann lans parey Anse Lazio e Anse Possession. Pilot ti anvol e konsantre lo lakot pour sa bann zelev apresye labote labe Baie Sainte Anne e zot ti osi idantifye serten letablisman touristik an oter, parey lotel Raffles, ki zot ti enpresyonnen avek son grander. Sa vol ti dir 15 minit e ver lafen, avyon ti pas par lao Consolation e parmi plizyer zil dan zanmerant ki sa group zelev ti'n dekouver, ti Cousin e Cousine, e finalman zot ti retourn Amitié. Parmi sa group zanfan ki ti ganny sans partisip dan sa aktivite, ti annan ki ti zot premye leksperyans dan en avyon. Zofisye Relasyon Piblik kot Air Seychelles, Cheryl Barra, i dir ki sa i en fason pour montre zot lapresyasyon anver lakominote Pralen, sirtou bann zanfan. Vi ki Vandredi, le 26 Oktob, Air Seychelles pou ganny 40 an, so nou'n dir why not, nou vin isi lo Pralen, kot tou ti konmanse, nou met en pe sa lanbyans 40 an avek bann zanfan, vi ki bann lekol toultan demann nou bann request pour zot vin fer bann vizit nou bann pli gro avyon ki fer vol enternasyonal. Me malerezman, parey ou konnen, i annan bann kou depans ki enkli ladan pour tir bann etidyan Pralen pour anmenn zot Mahé. Alor nou deside pour anmenn sa vwayaz isi avek zot Pralen, vi ki Scenic Flight i enn nou bann prodwi ki nou'n entrodwir lannen pase. Nou ti pe fer li zis Mahé, e la aprezan nou'n fer li isi Pralen pour konmans avek bann zanfan li menm. Zanfan lekol primer Praslin ti byen apresye sa zes sorti kot lakonpannyen Air Seychelles. Mon ti vreman kontan ler mon miss in dir mwan mon pe ale, e apre in demann nou si nou'n deza ale. Mon manman La Digue, Grand Anse, Anse Possession, Côte d'Or. Mon war Curieuse, apre mon war Consolation, apre nou war Anse Lazio, Anse Boudin, Côte d'Or. Ou kontan? Wi. Ti gou, apre ler avyon in konmans monte, ti en pe per. Mon dir mersi Air Seychelles pour donn nou en tiket free pour nou al vizit. Apre, vi ki Air Seychelles pe selebre son 40 an, mon dir zot en gro lafet. Ti annan sesyon tir portre avek Kaptenn Balaji Naidoo e Premye Zofisye Jean-Paul William ki ti pe ansarz sa de vol ansanm avek lezot travayer Air Seychelles. Alafen, bann zanfan ti ganny en pti kado sorti kot sa lakonpannyen e zot ti koup en gato pour sa lokazyon. Sa bann zanfan primer lekol Praslin i vreman sanse pour ganny en tel loportinite, sirman en leksperyans ki zot pa pou bliye. E antretan isi Mahé, Departman Loperasyon Teknik kot Air Seychelles in ouver son laport ozordi pour bann etidyan Lenstiti Teknolozi. La sa bann etidyan in ganny loportinite pour aprann ki bann diferan rol ek servis ki sa departman i ofer. Zot in osi ganny sans vwar lekip loperasyon teknik an aksyon. Ler zot ti ariv laba bomaten, se manager maintenance avyon, Darrell Woodruff, ki ti akey sa bann etidyan. I ti diriz zot lo en tour gide dan langar kot bann avyon i stasyonnen ler enzenyer pe fer travay reparasyon e maintenance lo zot. Sa bann etidyan SIT ti osi antann leksperyans sef ansarz loperasyon teknik kot Air Seychelles, Gustave Pragrasen, ki ti donn en temwannyaz lo son 35 an leksperyans dan departman loperasyon teknik. Sef egzekitif Air Seychelles i dir sa partenarya ki zot annan avek SIT pandan sa dernyen 6 an pou kontinyen pour permet bann etidyan sa lenstitisyon ganny lenformasyon detaye lo bann diferan fonksyon ki sa departman i ofer e kwa ki zot kapab ekspekte ler zot vin fer work attachment laba. Sa zonm 44 an sispe dan lanmor Doreen Hulantin, sa madanm ki ti ganny trouve mor dan lakaz kot i ti pe reste Najon Estate, La Pointe Larue, yer bomaten, in ganny anmennen ankour ozordi kot in ganny rimann pour 14 zour. Sa sispe ki reste Les Mamelles ti ganny arete 2-3 zerdtan apre ki sa lensidan ti'n ganny raporte avek lapolis. Lanket dan sa ka mert i kontinyen. Lapolis in raporte ki sa bann zanana ki ti ganny raporte in ganny vole lo en laferm Mont Buxton yer swar, in ganny retrouve e ki en sispe in ganny arete e i an se moman an detansyon lapolis. Lapolis i remersye manm piblik pour zot korperasyon. E SBC pe enform son bann telespektater ki ganny resepsyon televizyon lo Sainte Anne ki i pe ganny serten problenm transmisyon. Se demen bomaten ki enzenyer pou kapab al Sainte Anne pour travay lo sa problenm e nou isi kot SBC nou prezant zot nou leskiz. Bilten terminen, mersi pour latansyon e bonswar.